Ayayin sali. Dahil iti 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsakan. Ayayin sali Dumbay. Naimbag nga aldaw, kan naimbag nga malam. Iti amin nga nakatune iti dito nga istasyon na karigiti agbuy-buya iti Facebook. Thank you very much. Kana iti amin. Ngamang bisbisita apo iti website ti Radyo Sagada. Musta kayo amin apo? Don't forget to subscribe, like, and follow. Kadagiti kakailian ka nagagayam. Iti tangatang. Please don't support this community radio. The only indigenous people's radio, iti pagilian tayo nga Pilipinas, Radyo Sagada. Kat nga ruda, sumangbay da ito nga programa, pinagpaga na women's program. Siya karod niya simbay para iti panangiya danon kadagiti mat banbanag may panggapayla ang kadagiti kababaihan itangal daw nga rod iti Biyernes para iti daw iti nga rod na sao nga programa. 5 nga aldaw tinapalabas kat sinelebrar tayo iti daytoy Mother's Day na celebrar iti entero nga lubong. May saldaw panang padayaw ken panang bigbig, panagpasalamat kadagiti babae anang iyanak kada tayo. Awagan tayo isuda nga mami, mama, nanay, inay, ina ken daddu mapay. No i-check yu ti social media aya nagadadu dagiti mensahe ken greetings. Kadagiti inna nga addapay dagiti nayon da nga flowers, cakes, chocolates, etc. Dito nga roda tungtungan may panggap iti post Mother's Day ken sumagmamano alinteg amang salsalakni ba kadagiti kababaihan. Noobserbaran idi dito napalabas nga Domingo, May 10, 2026, ti Mother's Day kat namarkaan. Dito'y pagilian tayo nga Pilipinas, kan iti adu nga paset ti lubong. Kat syempre, agtultuloy ti panang-obserbar tayo. Iti daytoy Mother's Month, ita nga bulan iti Mayo. So nga belated, Happy Mother's Day, kan Happy Mother's Month. Iti amin nga mothers. Dagiti ina, dagiti naawagan nga light of the home. Wenno ilaw ng tahanan iti kultura tayo nga Pilipino. May sa refleksyon ti panang taripato na bara ken kinaanos nga ipapaida iti pamilya inaldaw-aldaw. May bagabaga dagiti ina, kasilaw ket simbolo ti kinatibker ken panangayuan iti pamilya. Tasilaw nga rod isuda ti kang runaan amang tartarabay kadagiti ubing bayat iti panagdakkelda. Ngem iti likudan daytoy nga awag kadagiti inna ket anya ba ti agpayso a kasasaad dagiti mama ken babae iti sangkagimungan tatta. Itangal nga tayo panagprograma, katantay man ibingay dagiti sumagmamano akarit nga sangsangwanda, ken sumagmamanumat lang alinteg amang salsalaknib kadakwada. Ti panagbalin nga ina, ti panagbalin a babae. Kas may nga ina, kat daytoy panagbalin nga mother, kat maawagan mo't lang may nga trabaho. Trabaho nga awan, ti ina na. Iti nga rod pa nakaselebrar daytoy Mother's Day ket may bagbaga nga bittersweet. Bittersweet iti pagilian tayo nga Pilipinas. Apay, nga adda ti raok ti samit nga pait. Gapot ay tilikudan ti panagrespeto tayo kanyada, ket adu kadagiti babae ti mang pagbagkat iti nadadagsen a parikot. Mainayon pa iti itsura ti sistema daytoy nasyon tayo. Magipay tayo man iti 5 akang runaan nga panubok wenno karit ang mapadpadasan dagiti Pilipina iti madama. Umuna, tinadagsen nga obligasyon iti aramid iti balay. Daytoy nga aramid apo iti balay ket awan ti bayad na.
unpaid care work ika nga. Mothers timang tartaripato iti ubing, isuda ti aglutluto, aglablaba, ken mang as-asikaso iti balay. Adamanen dagiti agreact, adda dagiti dadduma a lalaki nga agtatrabaho met iti kastoy iti uneg ti balbalay. Wen agpayso, ngem diay nga rod, diay word nga sumagmamano laeng. Mayorya latta ket dagiti babae. Ang resulta, nakaro nga bannog, wenno burnout. Magapuda isnan teken ay ninublaan da. Magapuda isnan Men sasad abes nan teken ay maubla isnan baey. Men day of da isnan regular ay ublada, tamun ublada abes isnan baey. Ditoy, ket maawanen ti oras da, para itibukod da a panagduras. May kadwa apo daytoy motherhood penalty kan kinakurapay. Itilubong ti panagtrabaho kanayon ang maibat bati dagiti mothers, dagiti inna. Mabawasan ti gundaway. Ama promote da uno makagunod iti nangato a sweldo gapungarud iti kinakurang ti flexibility. Dati lang jay may nga imbingay tayo, iti yan na palabas ngantay panagprograma. Saan da nga maka full time. Gapungarud tada dagiti trabaho iti balbalay, ti birukon da kata dagitoy da part-time nga trabaho. Part-time nga trabaho nga awan apo iti dati may ibagbagang security. Iti inda panagtrabaho. Awan ti benepisyo. Inahin pa'y daytoy kinangina ti amin nga magatang wenno inflasyon amang parparigat kanyada nga paanayon ti basit nga budget. Imbag no adda ti basit anyakad pa'y no maid. Syempre titinag na utang. Pangtalo apo, daytoy karit kadagiti solo parents. Amoy ba nga milyones, wano milyon ti solo parents iti pagilian tayo nga Pilipinas. Kadagitoy da milyones nga solo parents, ket 95% kanyada ti babae. Uray no adat Expanded Solo Parents Welfare Act no daytoy Republic Act 11861, adu pay laeng dagiti agmaymaysa nga inna, as in literal. Nang runa kadagiti adayo unay anong lugar nga awan ti makaanay at tulong iti pakasaritaan ti salunat ken pangkabyagan. Nain pay kadagiti karit ket daytoy karit iti salunat dagiti ina. Dakkel nga issue pay laeng ti pagtalgedan. Iti panag-anak, panagpasngay wenno panagpasngay, mangrugi wenno sipod iti panagsikog ti maysa a babae. Adu tata dagiti kaso ti teenage pregnancy nang runa kadagiti komunidad nga awan ti umanay a doktor ken pasilidad. May sapay daytoy kinaranggas wenno gender-based violence. May nga saan mo't lang nga malmalpas nga karit kadagiti kababaihan. Iti likudan ti presensya dagiti linteg ket adulat ta babae ti biktima ti kinaranggas. Iti uneg manday ta ti balay, iti pagtrabahuan, pati tata iti internet wenno online. Isu nga pukaw dagiti mangyab abante iti karbengan, dagiti inna ket sumapul iti nasurok maysa nga aldaw a panagpasalamat. Kasapulan dati konkreto met lang at tulong ken suporta manipod iti gobyerno. In fairness naman ang gobyerno, adamot ti aramiden ng tignay. Adda dagiti baro alinteg para kadagiti inatatta para iti pag-imbaganda. Akas iti, daytoy nga rod na palabas ket naiwaragawag ti addang nga ay naramid wenno inaramid daytoy gobyerno tapno mapalag-an ti dadagsen dagiti mothers. Inpakaamo ni Pangulo nga Bongbong Marcos Jr. ti panang ipalawa iti benepisyo ti maternity iti sidong ti PhilHealth. Panggap na bawasan ti gastos iti panag-anak tapno agbalin ang natalged ti kapadasan ti tumunggal ina. Adamot ti flexible work arrangements. Daytoy kata partikular para kadagiti masikog ken kan-anak tapno mabalanse ti pamilya iti trabaho. Adapay daytoy Barangay Breastfeeding Centers Act.
Tapno iti kasta ket adda tinatalged ken pribado a lugar para iti breastfeeding iti tumunggal barangay. Agpay sumet nga adda dagiti addang nga aramiden ti gobyerno tayo. Ngem karit no kasano amarikna daytoy dagiti ordinaryo nga inna iti probinsya wenno adayo a luglugar. Iti kalkalpas nga training for civil society organizations ijay bangaan para mutlaeng kadagiti kameng daytoy Pidlisan na tribe manipod iti upat a barangay daytoy agi da Pidel Fedilisan ken bangaan. Ket napagdiskusyonan dagitoy datungtungan iti human rights wenno HR iti panagidaulo ti Commission on Human Rights Cordillera. Iti daytoy nga aktibidad ket adda ti duwa akang runaan alinteg natalantan amang salsalak ni kadagiti kababaihan. May sa alinteg nabayagan nakatulungan dagiti babae ket daytoy RA 9262 wenno ti Anti-Violence Against Women and Their Children Law. Daytoy ket napagbalin apo nga linteg idi 2004. Kanayon ang mangir-irwar apo iti palagip daytoy Department of the Interior and Local Government wenno DILG kanti Philippine Commission on Women wenno PCW tapno ikorektar ti misconception ken maling akala. Anya ba daytoy maling nga akala? Adu nga minlatta ti mangibagbaga at ti apa ti agasawa wenno panang pasakit ni mister ken ni misis sa iti uneg ti balay ket may sa pribado a banag wenno private matter. Pero very wrong daytoy. Apay, iti kalkalpas nga CHR activity jay bangaan adu metla ti saan nga mang-ammo. Adaytoy ket saan nga private matter. Na iunay-unay ati vowsy ket maysa nga public crime wenno krimen kontra iti publiko. Anya bati kayat asawen daytoy. Gaputa public crime ti estado ti mangukom iti nakabasol. Ngarod saan mabalin ti aramid tayo idi nga amicable settlement wenno panang areglo ken babaen iti mediation iti barangay. Sira kadanta ko at kanayon ay siyanan make ikan, ngamrong upay. Tay siyanan mang ited sin makwanian cycle di violence. Uray numan peace nan sin asawa, wano man partner, kalpasan nan sumagmamano ay agaw, sumagmamano ay domingo, wano bulan. Wano uray no agperma ti biktima iti affidavit of desistance, wano panang ibabawi iti demanda. Gapu iti buteng, wenno gapu ta mayatdan nga agasawa, saan nga otomatiko ang maibasura, wenno maibeleng ti kaso. Ti gobyerno ti makibiyang ken adaan iti responsibilidad amang ituloy iti laban, tapno masigurado ti natalged, kinatalged ti biktima, ken saan manen ang maulit ti panang abuso. Isu nga, mabalin ang makasuan, dagiti pan nakabagi ti linteg, amang isubsubli iti kaso ti vowsy, kadagiti barangay. Isu day taapot inlawlawag ni Commission on Human Rights, Cordillera Regional Director Attorney Romel Dagimol. Katanya nga rod ti papel ti barangay. Adda ti vowsy desk iti barangay, masapul nga adda. Daytoy Violence Against Women and Their Children desk iti tumunggal barangay. Apay, tapno numapan nga agarayat dagiti biktima ti akemen daytoy ket mangted iti Barangay Protection Order wenno BPO. Ti BPO ket may sa adagos a proteksyon tapno saan nga makaasideg ti abusado nga partner iti biktima. Bayat ang maisagsagana ti kaso iti korte. Saan ang mabalin nga ipaawag dada kayo ijay barangay tapno pag-aregloen dada kayo nga agpartner wenno agasawa wenno tapno pag-ayusen dada kayo. Dadumapay ang mabalin nga asidgan malaksid apo iti daytoy vowsy desk iti barangay wenno ken ni kapitan ket daytoy Women and Children Protection Desk met iti PNP wenno iti kapulisan, lokal a kapulisan. Iti kaasidegan apo nga istasyon iti Ayanyo ken daytoy Municipal Social Welfare and Development Office wenno MSWDO.
Dita apo nga mabalin nga apan na mangala iti tulong dagitoy da biktima iti kinaranggas. Undo da iti biktima iti vawsi. Saan ko madapat nga agbutang dagiti biktima nga agipulong kadagiti otoridad. Ikatan tayo matlang iti daytoy nga community di kultura ti victim blaming. Wano pa nang pabasol iti biktima. Kanayon ket may sa daytoy matlaeng bain no apay kanayon nga maiyang atras ti demanda. Ay insali, Madama kayo nakatutok iti 104.7 FM Radyo Sagada. ay insali dumbay. Kaya yan, sa madaling sabi, daytoy RA 9262 ti mangpanpanaknak nga datingipon tilinteg amang kontra wenno kontra kadagiti abusado nga kapareha wenno karelasyon. Dagiti babae. Malaksig iti daytoy RA 9262 wenno vawsi law ket dati may sapay alinteg. Barbaro daytoy alinteg amang ranranta. Sa lakniban paylaeng dagiti babae. Daytoy mauwagan nga Republic Act number 11313 wenno ti Safe Spaces Act. Safe Spaces Act. Mas sikat iti awag nga Anti-Bastos Law. Ada ba tinagdiferensyaan na daytoy anti-bastos law iti daytoy vawsi. Ti vawsi, anti-vawsi ket nakapokus daytoy iti ranggas ang mapadpadasan manipod iti intimate partners. Akas iti asawa, iti daytoy boyfriend, wenno dati nga karelasyon iti uneg wenno ruwar ti balay. Timet Safe Spaces Act wenno daytoy anti-bastos law ket mangproprotektar iti amin kontra iti gender-based sexual harassment kadagiti para publiko a luglugar. Anya ba dagitoy da public places. Daytoy da kalkalsada, iti pagtrabahuan, nakas iti opisina, iti pagadalan, kadagiti malls, iti luglugan, kanda dumapay. Mainayon ditoy apo, ti online wenno ti internet. Iti sidong daytoy anti-bastos law, krimenen ang maituding. Kan maiparit daytoy catcalling. Yan ngay pa nagsipsipol tayo nga at dati malisyana. Nairuam tayo idi nga agwit-wiwit-wiw tayo. No, dati nakita tayo nga napintas nga balasang nga lumabas dita. At dapay dagitoy dakunada nga jay ngay nalalaswa. At damot lang malisyana nga panag-ang-angaw tayo. Wano panang bastos, kadagiti magmagna, kadagita dadalan, wano kalsada mutlaeng. At jay kunada nga panang hipo, panang ipakita, jay gagara apo nga panang ipakita iti sensitibo aparte ti bagbagi, kantia bastos nga mensahe iti internet. Wano daytoy makuna nga digital harassment. At dapay dagiti da nalalaing tayo nga edit tayo iti online, mangikabil tayo iti picture, i-edit tayo, ikabil tayo diay rupa, ayan, diay may isa nga tao, tapnulaang bastusan. Dagiti establishmento, kas iti daytoy da restaurant, sinean, ket obligado nga mangikabil iti warning ken hotline para iti pagtalgedan ti amin. Asino man apo nga lumabsing iti daytoy alinteg ket mabalin nga mamulta manipod iti 1,000 engga na iti 100,000 pesos. Mabalin pay maikulong depende iti kinakaro ti inaramid na. Isu nga no ti babae kat mabalinda nga ipakulong ti tao, saan lang apo nga babae, mabalin mo't lang. Dagitoy da amin, dagiti members ti LGBT, dagiti PWD, ayan, dagiti da elders, dagiti members iti vulnerable group. Mabalinda apo nga ipakulong dagiti ng bastos kanyada. Diay insurot mo ti panagkitam ngem obvious nga adda ti malisyana.
Ti anti-bastos law sigon kadagiti abogado ket maysa nga culture shifting alinteg kaputa ipalpas na dagiti panawen ang maitudtuding nga joke laeng wenno ang angaw laeng ti panang bastos sa kada tayo wenno panagbastos iti pada nga tao ti tada kalkalsada. Ngem adda manen ti ngem agtalined la ta akari ti panang ipatungpal kadagitoy alinteg. Ado kadagiti biktima ti mabuteng kapu iti kinaawan ti suporta a pinansyal ken ti buteng kapu iti ibaga dagiti tattao iti agrikusda wenno ti komunidad. Isu nga tataabulan dagiti ina kada kanayon kuma nga panunuten tayo. Ti agpayso a panang ipateg iti ina ket saan a marukod kadagiti sabsabong wenno post iti Facebook. Makita daytoy iti inaldaw a panagrespeto. Panang ipasa dagiti mamanday linteg iti paborable nga linteg ken panang buwangay iti natalged a kagimungan para iti tumunggal kababaihan. Bukbuklen dagiti kababaihan ti dandani kagedwa iti populasyon ti pagilian nga Pilipinas. Agtaltalinaed latta ti nababaa panang kita kadagiti babae gapu iti nakairuwaman a patriarkal a sistema wenno ti macho image latta dagiti lalaki. Isulat tamet ti maipangruna. Saan ang maibaga nga agpadan ti kasasa ti babae ken lalaki tatta, uray no addan ti nagbalin adua nga presidente ti Pilipinas nga babae. Ken adda dagiti representatibo iti Kamara ken Senado nga babae met laeng. Saan ang mailibak nga ti bilang da ket nga rudin baga tayo sumagmamano pay laeng. Dominado paylaeng dagiti lalaki dagiti nagduduma nga industriya. Engga natatakot saan lata paylaeng nga parehas ti trato kadagiti lalaki ken babae amang mangged kadagiti opisina ken pagtrabahuan. No iti pakasaritaan ti sweldo ken benepisyo. Kadagiti taltalon ket agtultuloy ti panagrigrigat dagiti babae a mannalon iti kinaawan ti daga a matalon ken suporta nga pang-agrikultural. Ijay balasiw taaw ket agtultuloy met lang ti mapatpadasan dagiti migrante amang mangged nga abuso manipud kadagiti amo da. Kababaihan ti mangbagbagkat iti dakkel a responsibilidad iti panangitag-ay iti pamilya ken gimong iti likudan ti panang tagibasit kaniada. Ngem uray man paino kasta kata ipapilit latta dagiti babae nga aramiden ti kayada para iti pag-imbagan ti pamilya. Uray no malipatan dan ti bagbagida. Aramiden dagiti akemda ken napapateg a papel uray no awan ti pamigbig kadakwada. Katitang aron nga aglepas daytoy nga programa pinagbagan. Nakatsyaklatan ni Simbay amang ibagbaga karapatan mo, alamin mo. Ligtas ang may alam. So parang DRRM lang. Happy Mother's Month is na amin ay mothers out there. Kat salamat, inton manan sumaruno alawas para iti maysa anapateg nga tungtungan ken diskusyon may naig iti banbanag para kadagiti kababaihan. Sali, Dahito iti 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsakan. ay sali, Dumbay.